Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi namor Mog terrorist ókkole ARSA re, ARSU re, Bangladecor hókumotore attack goríyore dhoilla boilla ziniki tuhumot lagadde asé, inor babote Rohingyar activist ókkolor torfóttun juab de dahá zar kessú murubbi ókkole. Yar baade endilla Bangladecor kessú hóbor, añára Arkanor Mongdur kessú hóbor, endilla oinno oinno hóbor hóbor asé, onora zainto sódde óile gura fúniba. Aziya tarík óilde 13 tarík Októbor 2025, aziya din óilde cómbar. Te foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde onora yiántu hoi faro, gota háliya zibá niki din guzori giyé goi de asé, mani 12 tarík Októbor roibaror din, fura Bormar decór zedún Mog Bormar midiya ókkol asé de asé, inor mazé beca beci ekkán bodda mani fitnare foilaiye, ekbar no, lote lote dui tin bar dóre. Te Mog bagiye zin niki fitna foiladde asé, in already fúnte fúnte boring ói zagói maincóttu endilla. Yar baade yó no zano de ítara zanibolla wafes arekbar hua forer. Zin niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla statement or mazé hoiyé de intu hokkán hotá ariya. Bangladec adde Bormar bordari elaka ókkol zin niki asé, inor mazé ARSA adde ARSU ye endilla beca beci mani ki no ho, hórafi ókkol gorér, jurum ókkol gorér, dhoilla boilla, in ítara bodda bodda ilzamat ókkol lagaiyóre hoódde asé, uáhárika in hono atu fua no forer dun. Te yar baade aró ítara eçe hoiyé de, Mog bagi ókkolor torfóttu, endilla Bangladecor zin niki BGB r endilla kessú military r officer ókkole endilla fisóttu táiyore yáto zaheri bahari zendilla óibo hoó na ya, ARSA adde ARSU re estemal gorí bóle Mog bagi loi lorai gorér. Buijjó niya? Mani, ARSA re adde ARSU re modot gorér de yíanottú murad ítara hoódde ki, mani Bangladecor BGB Mog bagi loi lorai gorér endilla buza zadde, ítarare estemal gorér, ítara fisóttu tái BGB endilla ideri murad, buijjó niya? Yar baade ítara aró hoódde ítarattú bóle inor babote sabut proof ókkol asé, zin niki corrupt endilla Bangladecor kessú BGB r officer ókkol asé de asé, buijjó niya? Toi ítara aró hoódde endilla Mog bagi ókkolor torfóttu zin niki Bangladecor kessú BGB r officer ókkole ARSA adde ARSU re modot support der hoódde asé, hóraf musolmanor nam dóriyore hoódde asé, in ítara buijjó né? Mani naforoti hotá, dórmore mani ki no ho, hóraf banai endilla goríyore estemal gorér, buijjó né? Te ítara hoódde, ítarare modot goríbar sá sá hoódde endilla hoódde ARSA adde Mog bagi loiyóre maramari ódde thaimor mazé bóle ARSA r mora lac zin niki asé de asé, inore endilla loi zaibólla bóliyore modot goré, buijjó niya? Yar baade endilla aró ítarar maramarir dormiyanor mazé zodi gali odden hoódde hoilé, buijjó niya? Ítarare dabai ocút elaj goríbolla bóliyore, buijjó niya? Ítarare kúle loi zai diye, mani Bangladec kúle loi zai diye eriya. Yar baade endilla aró ítarare hána fina, hátiyar matiyar modot goré Bangladecor BGB ókkole, inen hoiyóre ítara tuhumot lagadde dahá zar, buijjó niya? Yar baade zin niki Mog bagi, Mog terrorist ókkol asé de asé, ítara de aró lamba cúra dhoilla bodhoilla beca beci giya ókkol diye de asé, tuhumot lagadde asé, buijjó niya? Uottú adde tolottu. Aró ítara hoódde, Bangladecor zibá niki ehón toitta government asé de asé, íbattú hárattú hára zin niki BGB r officer ókkole ARSU adde ARSA re modot gorér hoódde asé, support der hoódde asé, ítarar uore action loibolla. Agor zodi ítarar uore action no lodden hoilé, mani BGB r officer ókkole inore eddur mazé eri di raké den hoódde hoilé, mani ki no ho, ítara mani ziyán niki Bangladec adde Bormar yáto Mog bagi adde Bangladecor ziyán niki ekkán afosor lenden asé de asé, biccác báñgi zaibógoi, bordari elakar ziyán niki safety, security hefazoti asé de asé, yián báñgi zaibógoi. Étolla bóliyore Bangladecor hókumotor torfóttu ítarar uore serious hísabe lowa foribó, buijjó né? Yar baade lamba cúra dhoilla bodhoilla kahani itihas ókkol óiya no óiya Bangladecor hókumotore baade BGB r officer ókkolore tuhumot lagadde dahá zar ítara. Buzí faijjó niya? Toi étolla bóliyore ehón arekkán hotá aiyédde, ítara zin niki tuhumot lagadde asé, inor statement yíanore koros di baade Rohingya koumor zibá niki furana U Shwe Maung sáf asé, U Shwe Maungor torfóttu bada maicca kutta kumirore gorom faní maijjé fán goríyore endilla gorí goríyore juab diyé de dahá giyé, zin niki Rohingyar hátiyar dóriya party ókkol hondilla de yián. Yar baade Bangladecor zibá niki hókumot asé de asé, Bangladec de yián Arkanolla hondilla de, iínore beci bála goríyore MP U Shwe Maungor torfóttu juab diyé. Yar baade aró ekkán hotá aiyédde, zin niki Mog bagi ókkole bar bar tuhumot lagadde asé Bangladecor hókumotore, Onora hoi faro, aijjattú hoyek din age, añí nize hoilam, aró endilla beci bái ende buzai dil de asé onorare. Bangladecor BJP official statement nelaiya, toi itarar ziín niki official page asé de asé, inor mazé lekíyore zanai de asé, Bangladecor hárgua media, Bormar hárgua media mazé dui anase. Yáni Bangladecor ziba niki hókumot asé, yáto Bangladecor BJP óide honókiye Rohingyar honó hátiyar dóriya party ókkolore honó kisimor support modot nogoré ítara, bolke añára tuáñra fura duniyaiye zani farodde zahér bahari ítarar zibá niki guijja commander in chief Háfez Ataullah Abu Ammar Jununir óite íbar lamta lamta aró beci maincóre añára dóri félai de tuáñra hoi faro. Buijjó né? Te añárar zimmadari añára adai gorir, añárar Bangladecor ekule añárar decóre hefazot rakíbolla, añárar koumore, añárar pablikore hefazot rakíbolla, añára tight fit goríyore rakí, añára honókiyore support modot nogorí en hoiyóre ítara aró lamba cura juab diyé de asé. Yar baade yó Mog bagi, Mog terrorist ókkol iín kuñire gággo fán foittó din, foittó din, foittó din Bangladecor hókumotore ítara hodún bagi ókkol, mafiya ókkol na, ítara hókumot, buijjó né, na ítarar honókiye mani loiyé de asé, na ítarattú honókkan feeling asé, na helicopter asé, na endilla lorai goríbar endilla ship asé, kessú nai. Yar baade yó badamaica kutta kuñiror dóilla Mog bagi ókkol iíne gágguwat asé. Kiyólla gágguwat de hoddé hoilé Mog bagi ókkol iíne bar bar fiça hár. Onora hoi faro né bái, enol Mog bagi ókkol iínore Alhamdulillah, Allar rahámot loiyóre dahá za de kessú kessú Rohingya koumor hátiyar dóriya party zibá niki ARSA hoddé asé, ibáye fottí din kuñir mare fán maredde asé. Buzí faijjó niya? Yar baade yó endilla Rohingya koumor bútore zibá niki Rohingya Islami Mahaz hoddé asé, íba yó already activity Arkanor bútore ói giyé de dahá zar, ítara already Arkanor bútore agagura ítara solasol gorédde dahá zar, lorasora gorédde dahá zar, óite fare mumika to aró zobordos maribó kuñir bagi ókkolore. Yar baade zibá niki Rohingyar bútore ARA hoddé asé, Arkan Rohingya Army hoddé asé, íbar torfóttun endilla Mog bagi ókkolore maredde asé, ítarar activity yó lorasora already Arkanor bútore yar age Bangladecor ekule lorasora hoilé yó maincé ehón Arkanor bútore soledde dahá zar. Buzí faijjó niya? ARA Arkan Rohingya Army hoddé íba yó Mog bagi loi maramari soille hoddé ítarar kessú supporter ókkolor torfóttu zana giyé. Mesalor toror Oktoboror 12 tarikor din endilla 3 baze 35 minitor thaim óiye de tunor mazé eriya, buijjó né? Ítara duni partyr dormiyanor mazé Mog bagi ar de, mani ARA r dormiyanor mazé maramari soille de ere 13 zon hañsé hañsé Mog bagi ókkol tobah óiye hoddé zana giyé, endilla aró dhoilla borilla, mani aró bout kessú zana giyé de asé. Zinor mazé ítara mani ARA r torfóttun dui zon hañsé hañsé gali tali óiye hoddé zana giyé. Te ín lamba gorí lekké de asé. Wahár zenobok Mog bagi ókkol din bodin tobah ór, borbad ór, fiça hár, buijjó né? Military re asanor sáte duñrai di faijjíl, foila zibá niki lorai solil de asé, drama solil de asé. Te ehónor thaimor mazé zehón Mog bagi ókkol din bodin kuñir more fán morer, lorasora gorí no farer, ziyó saiyó dhor óiye tarar. Te aijja ítara na social media r zibá niki psychological war asé de asé, íbare solar dua, buijjó né? Íbare solaiyóre decóitta maincór nozdikor mazé, fura duniyar nozdikor mazé ARSA, RSO yáto Bangladecor hókumotore hóraf banaibálla buli óre kucíc gorédde. Asolor mazé lorait tará no faredde yíanolla buli óre asol hákikot yían aidduwa. Te yar baade Mongdur mazé Mog bagi ókkolor torfóttu ítarar endilla kessú ethnic group ókkolore banai baade Rohingya Musolman ókkol ar de oinno dórmo manoyar dormiyanor mazé hoijja, fosad, fitanare boraibálla buli óre, buijjó né, endilla hóraf hóraf naforoti hotá ókkol boyan gorí gorí óre endilla hálotore nazuk gorór hoddé zana giyé. Mesalor toror uore 2024 or mazé military hodún Rohingyar nojuwan ókkolore bolazuri dóri dóri military mazé golail, zinore Mog bagir hélaf lorai goríbolla hoi. E thaimor mazé bóle uggúa Mogor maiyafuare endilla duwa tinnúa Rohingyar morotfuain zin niki endilla Mog military mazé golil de ítara. Endilla Mogor maiyafua íbar gaare gaa súñi, mani íbar gaar azai juharor endilla ze honó zagar mazé hát lagai dóbo de eriya Rohingyar zin niki military mazé goille hoddé asé 2024 or mazé. Te yíanore modde nozor rakí baade ítara beca beci hóraf boyan ókkol, naforoti boyan ókkol di baade endilla soledde Oktobar masor 11 tarikor din Mongdur mazé ziyán niki Lerekua mazé Bomufara hoddé asé, yíanor mazé ódode zin niki Musolman táke, Mog Borma oinno oinno Mog koum dhoilla borilla táke, ítara neeli baade Rohingya koum zin niki asé de asé, ítarare mari félaibolla hoi dhoilla borilla dhomki diye hoddé zana giyé. Yar baade zin niki Rohingya ókkol asé de asé, ítarare mari baade ítarar kobor banaibó hoddé bordari elakar mazé en hoiyóre yó endilla zana giyé. mani Mog bagi, mani Moge domki dedde eriya, buijjó né, itarar hóraf hóraf boyan ókkol fúni baade, mani maiyafua uggwar gar mazé át lagai hoódde yíanore modde nozor rakí endilla goríyore. Buijjó né, yar baade ze niki Rohingya koum asé de asé, ín bekkún bóle hóraf manúic, mani terrorist ókkol hoilé hoi faribá, buijjó né, en hoiyóre ítara dhoilla boilla beca beci mani fitna ókkol mani endilla foilar hoódde zana giyé. Te dhoilla boilla edún ín bekkúnor kucíc óilde ki Rohingya koum already onora hoi faro bec bák Arkanottú sáf gorí felaiyé, kessúre mari felaiyé, kessúre dafai felaiyé. Ar ze niki kessú baki asé de asé, iínoré yó sáf goríbolla bóliyore endilla Mog bagi ókkolor torfóttu nize baze ítara special hás banaiyóre kucíc gorér hoódde en hoiyóre Rohingya koum beca beci hóf dhorot asé en hoi, ocántir sáte zana de endilla zana giyé. Te ehón onora diyan di soódde en hoilé Mog koumor torfóttu, Mogor torfóttu endilla hate speech ókkol, naforotti boyan ókkol beca beci bari giyé goi. Onora social media mazé dekíba, Mogor zedún media ókkol asé, yar baade Mogor torfóttu lekaleki Mog koumor media, social media ziín asé, yar baade bolke Mog bagi ókkolor torfóttu ziín niki statement neladde asé, iínor mazé dua Musolman ókkolore endilla extremist hoiyóre endilla goríyore hóraf nam estemal goríyore ítara mani ki hoó, fitna, mani hóraf hotá ókkol, mani ítara dórmore, mani muntu rakí endilla goríyore boyan gorédde dahá zar. Yáni tarar ham óilde, Musolman adde non Musolman ókkol ziín niki asé de asé, ítarar dormiyanor mazé, ki Arkanor mazé bóli hotá nai, social mediare estemal gorí gorónor murad óilde fura Bormar decót, fura duniyar muntu Musolmanore hóraf banaibolla ítara kucíc gorédde. Yar baade ar dhíkkattú Mog bagi, Mog terrorist ókkole Bangladec adde Bormar bordari elaka ókkolot, Mongdu mazé endilla beca beci zaga ókkolor mazé beca beci mine bom ókkol garaiyé, ziínor zoriya onora fúinno yar age beca beci Rohingya ókkol duk faiyé de, moijjé de, théng báñgi giyé de, théng siri giyé de. Endilla Bangladecor ekkuliyo, beca beci Bangali ókkol endilla óiye de asé. Endilla goto haili ekkán hóbor neeli aiccé de Bangladecor BGB r uggwá ofisar, zibar nam óilde Nayek Mohammad Aktar hoiyóre. Toi íbaye endilla Bangladecor ziyán niki Gundum Naikkhansori upozila hoódde asé, yíanor mazé ziyán niki ekkán zagar nam hoiyé de asé, yá ziyán niki Bashfari hoiyóre zaga hoódde yá Bangladec adde Bormar bordar elaka. Yíanor mazé ítara duty gorédde, mani round maredde, zagattú e zagar mazé solasol gorédde thaimor mazé goto hailiya roibaror din bihinnar thaimor mazé endilla mine bomor mazé théng fori baade íbar ziyán niki dendakor, théngor ziyán niki surgira asé de asé, buijjó né, surgira íba kemota siri giyé goi hoódde endilla zana giyé mine bomor mazé fori baade. Toi ar ítara cóndo gorédde Bangladecor kessú media ókkolor mazé lekédde, dahá zar kessú luma no leké, ar kessú lekér. Ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, ítarar torfóttu ín mani lagaiyé de endilla goríyore cóndo gorá zar. Te ar ítara íbaye ziyán niki duk faiyé de zaga asé de asé, yían óilde Bangladec adde Bormar bordar elakar ziín niki hudún eçe kúñça ókkol asé, uá mafe de. Endilla 40 adde 41 nomboror dormiyanor mazé yían óiye. Ar íbaye duk fai baade sida ar kessú Bangladecor oinno oinno BGB r ofisar ókkol accíl, ítara foron íbare loi baade endilla mani hospitalor mazé loi giyé goi, en hoiyóre eçe hóboror mazé leikké, yáni íbare elaj gorí fare fán hoiyóre Bangladecor ziyán niki endilla Ramu mazé CMH hoiyóre hospital asé hoódde asé yíanor mazé. Toi yar baade ehón eçe aró bout dhoilla kessú itihas kahani ókkol leikké de dahá zar Bangladecor media ókkole. Toi ín eçe añí ar lamba ói zaibo de tolla no hoir. Toi yar baade endilla Bangladecor hókumotor torfóttuno Bangladecor mazé giyé de endilla ziín niki Rohingya ókkol asé, kessú Rohingya kemor mazé bosoti gorédde asé, ar kessú kemor baár saide baár kule geram hoó de falla Bangla hotár mazé, geramor mazé bosoti gorédde endilla bára gór ókkolor mazé táke de uá. Íinor mazé operation solai baade beca beci Rohingya ókkolore dóredde asé. Endilla aziya aró ekkán hóbor neeli aiccé, zibá niki RAB 15 hoiyóre asé Bangladecor. RAB 15 torfóttu endilla 2800 hañsa hañsi Rohingya ókkol, ze tará niki kemor mazé no táki baade kemor baár saide táke de, baár kule táke de, endilla mani 2800 Rohingya ókkolore dóijje hoór. Yar age endilla hokkán hóboror mazé onora zanai dilam de asé, 100, 250, 170 zonor uore Rohingya ókkol dóijjil de asé. Te aziya ar ekkán hóbor, yiánor mazé 28 zon dóijje buli hoór, ar ítara endilla bára gór ókkol gorí gorí ore ziyán niki Nila hoódde asé, Nilar atarafor mazé táke de, Teknafor mazé. Te ín bára góror mazé táke de endilla Rohingya ókkol dóijje de, yián hoiyóre eçe hóbor zanai de asé. Te inor babote aró beci lamba cura kahani leikké de asé, ba inol hotá dhoilla bekkún. Kemor baár saide hísabe ítara gair kanun hísabe mane de hísabe endilla dóijje de. Assalamu alaikum.